Tingnan natin doon sa dulo. Ikot muna tayo doon guys. Doon oh. Ang dami doon yun. Ayun oh. Pwede kaya doon. Ayun oh. Ayun oh. Tingnan natin doon. Parada tayo doon oh. Ayun ganun. Dito yung doon, no? Yun, no? Ilog na yan. Doon muna tayo parada. Ayun, kahit dito na lang tayo pumarada. Ayun, no? Dito, ayun, no? Oh. Ayun, ganda, oh. Ilog na. Pwede ka nang maligo.